Dzina Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale lero pa 19 December. Christmas ikuyandikiratu, Christmas ikuyandikira. Nkhuku ziyambe kubwera pafupi kuti anduve tizakhwasule. Pano ndi patiyankhuleni Ambuye. Pamene tikufuna kuti Mulungu atiyankhule kuti tikamakakhwasula nkhuku zathuzo zikakhale za tanthauzo. Chifukwa ngati Mulungu satiyankhula zikhazi zopanda tanthauzo kumangodya nkhuku zija pamene moyo wako udakali mmene unalili. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la Aweruzi. Aweruzi chapter cha 13 ndime yathu mpaka na 7, 24 mpaka na 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Matthews Zembani kuchokera ku St. Anna Gambula Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Luka chapter cha 1 ndime ya 5 mpaka na ndime ya 25. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Mtharika kuchokera ku St. Anna Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Aweruzi. Kuzola kunali munthu wina wa fuko la Dani. Dzina lake anali Manowa. Mkazi wake analibe ana, anali wosabereka. Mngelo wachauta adamuonekera mkaziyo, namuwuza kuti, inu mayi, ngakhale mpaka pano muli opanda ana, komabe muzakhala ndi pathupi, ndipo mudzabala mwana wa mwamuna. Ndiye inu muzisamali bwino. Musamamwe vinyo kapena chakumwa china cholezeresa, ndipo musamadye chakudya chilichonse chosaloledwa, pakuti ndithu mudzakhala ndi pathupi, ndipo mudzabala mwana wa mwamuna. Mwanayo akazabadwa, kumutu kwake kusadzapite lumo, pakuti mnyamatayo adzakhala mnaziri, ndiye kuti wopatulikira Mulungu, kuyambira tsiku la kubadwa kwake, ndipo adzayambapo ntchito yopulumutsa Aisraeli kwa Afilisti. Tsono mkaziyo adawuza mwamuna wake kuti, munthu wa Mulungu anabwera kuno ndipo nkhope yake inali yoopsa kwambiri, ngati nkhope ya mngelo wa Mulungu. Sindidamufunse kumene akuchokera, iyenso sadandiwuze dzina lake. Koma anandiwuza kuti, mudzakhala ndi pathupi ndipo mudzabala mwana wa mwamuna. Ndiye musamamwe vinyo kapena chakumwa china cholezeresa, ndipo musamadye chakudya chosaloledwa chilichonse, chifukwa mnyamatayo adzakhala mnaziri, wopatulikira Mulungu, kuyambira tsiku la kubadwa kwake mpaka tsiku la kufa kwake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imene Herode anali mfumu ya dziko la Yudeya, kunali wansembe wina dzina lake Zakariya, wa gulu la ansembe la Abiya. Mkazi wake Elizabeti anali wa fuko la Aaroni. Awiri onsewo anali olungama pamaso pa Mulungu ndipo ankasata mokhulupirika malamulo ndi malangizo onse a Ambuye. Analibe mwana chifukwa Elizabeti anali osabala, ndipo awiri onsewo anali okalamba. Tsiku lina Zakariya ankagwira ntchito yake ya unsembe pamaso pa Mulungu. Inali nthawi ya gulu lake la ansembe kutumikira. Posata dongosolo lawo la ansembe, iye adasankhidwa mwa maere kuti akalowe m'nyumba ya Mulungu kukafukiza lubani. Khamu lonse la anthu linkapemphera kunja pa nthawi yofukiza lubaniyo. Tsono mngelo wa Ambuye adaonekera Zakariya. Njeroyo adayimirira kuzanja lamanja la guwa lofukizirapo lubani.
Zakariya adazizimuka pomuona nachita mantha, koma mngelo anamuwuza kuti usaope Zakariya, Mulungu wamva pemphero lako. Mkazi wako Elizabeti azakubalira mwana wamamuna, ndipo uzamutcha dzina lake Yohane. Uzakondwa ndi kusangalala. Anthu ambirinso azakondwa chifukwa cha kubadwa kwake, popeza kuti iye azakhala wamkulu pamaso pa Ambuye. Sazizamwa konse vinyo kapena cholezeresa china chilichonse. Azakhala wozazidwa ndi Mzimu Woyera, ngakhale asanabadwe n'komwe. Azatembenuza Israeli ambiri kuti abwerere kwa Ambuye Mulungu wawo molimba mtima ndiponso mwamphamvu, monga mneneri Eliya azasogolako Ambuye akubwera. Azanjanisanso ana ndi makolo awo. Azatembenuza anthu osamvera kuti akhale ndi nzeru zonga za anthu olungama. Azakonzekeresa anthu okonzekeratu kuwatumikira. Zakariya anafunsa mngeloyo kuti, kodi ndingaziwe bwanji kuti zimene zili zoona? Ineyo ndine nkhalamba, mkazi wanga nayenso wakalamba. Mngeloyo adati, ine ndine Gabriel, amene ndimakhala pafupi ndi Mulungu. Iyeyo wachita kundituma kuti ndizalankhule nawe ndi kukuwuza uthenga wabwinowu. Iweyo sunakhulupirire zimene ndanenazi, koma zizachitika ndithu pa nthawi yake. N'chifukwa chake uzakhala osatha kulankhula kufikira tsiku lozachitika zimenezi. Nthawi yonseyo anthu aja ankadikirira Zakariya, nkumadabwa kuti akuchedwa m'nyumba mwa Mulungumo. Pamene iye adatuluka sanathe kulankhula nawo, apo iwo adazindikira kuti m'nyumbamo waona china chake m'masomphenya. Iye adalankhula nawo ndi manja okha, osathanso kunena mawu. Atatha masiku ake otumikira m'nyumba ya Mulungu, anapita kwawo. Pambuyo pake mkazi wake Elizabeti anatenga pathupi nabindikira miyezi 5. Adati, Ambuye andichitira zotere nthawi inoyi, andionesa chifundo chawo, andichotsa manyazi pakati pa anthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, tikukumana ndi mabanja awiri amene onsewo ali ndi vuto la ana, ndipo Mulungu akulowererapo. Mkazi wa Manowa mawoyamba amene anakhala opanda mwana nthawi yayitali, Mulungu akumtumizira mngelo, ndipo mngelo uja akumuwuza zoyenerera. Akumuwuza kuti uzakhala ndi mwana, ndi mwana amene kuzakhala nayeyi. Kukonzekera kwake mukonzekere bwanji? Ndikukhulupirira kuti chimenecho chikuyeneranso kumveka m'mapirikaniro mwanu abale. Kodi Yesu amene akubwerayi, kukonzekera kwake mukonzekere bwanji? Titakubera kuchokera kwa mkazi wa Manowa zimene anawuzidwa iye, ndiye akumuwuza kuti pokonzekera choyamba mayi muzisamale bwino. Inonso pokonzekera kubwera kwa Ambuye Yesu muzisamale bwino. Chachiwiri akumuwuza kuti musamwe chakumwa cholezeresa, chakumwa chaukali. Ndipo akumuwuza kuti musadye chakudya chosaloledwa. Choncho njira imodzi yokonzekerera Christmas ndi kuzimana. Kuzimana. Ngakhale tili mu nyengo ya Advent, kuti sitili mu lenti, koma mu nyengo inoyi amene ali serious ndi chiyembekezo chake akuyenera kuzimana zina ndi zina. Ndi mmenezo timayenera kupanga tikamalandira Ukaristiya. Kodi Ukaristiya timaukonzekera bwanji kulandira? Mpingo wathu mu chikhalidwe chake amanena kuti 1 hour usanakalandire, nthawi zina mati 30 minutes usanakalandire, usadye china chilichonse. Uzimane kuti ukamve kukoma kwa Ukaristiya uja. Koma lero anthu akumapita kukalandira Ukaristiya chingamu chili mkamwa. Kodi atenge Ukaristiya ayike pa chingamu? Kakonzekeredwe kakulandira mwana wopatulika ngati ameneyi akuti muzisamale komanso muzimane. Inuyo ndine tibwereke kuchokera ku chinthu chimenechi. Pomuwuza kunena kuti musamale zimene mukudya. Sakungonena zimene tikudya ngati nsima
kapena achinabonya, zimenenso maso athu akudya, zimene maganizo athu tikuwadyesa. Masiku ano kuli social media, pa Facebook, pa TikTok, pa WhatsApp, zinthu kwirikiti zimene anthufe tikumaonera pamene paja, zambiri mwa iwo zosemphana ndi chimene tikudikirira ife. Munthu tu ukamadikira chinthu umayenera kuti uzipanga zokhazo zoti zikuthandiza kuti chinthu chicha chikamabwera uchione. Ndi amene ali serious kuna kuti akufuna alandire Yesu Khristu achepese za pa social media, chifukwa zimenezo akudyesa ubongo wake, akudyesa mtima wake. Ngati zimene zijazo simusala, inuyo Yesu simungamulandire chifukwa mwachulusa zochitika. Akumulangiza mayi uja kuti mwanayo akabadwa lumo lisazapite kumutu wake. Choncho amuza zoyenera kuchita mwana uja asanabadwe. Akumuza sona kuti nanga akabadwa upange chani. Ife mu Advent muno tikuza nachochita. Nanga ikakona Christmas tipanga chani. Ndawo zambiri zimachitika kuti anthu ife mu Advent muno timaziwa chochita. Kuli mbindikiro Advent, kuli mapemphero Advent, tikangopanga Christmas ija. Ndiye tizitanino. Ndiye kuli nyengo yosija Christmas ija timakhala ngati kuti anthu amene siziwa chochita. Koma tizifunsiretu pano. Akumuza mkazi wa Manowa kuti akazabadwa chochita ndichi, lumo lisazaduse mutu mwake mwa mwana ameneyo. Komanso akumfotokozera mission, cholinga, ntchito, utumiki umene mwana uja akuyenera kuti azapange. Mwana uja ali ndi cholinga chimene akuyenera kuti azapange. Akumuza kuti mwana ameneyi akubwera kuti azagonjese Afilisiti amene akuzunza Aisraeli. Kodi Yesu wanu akubwera kuzatani moyo mwanu? Ali ndi mission? Kapena mukulandira Yesu amene ali wali yense, amene sikuti akubwerera china chake moyo mwanu? Koma kwa amene akundikira Yesu akuyenera kuzifunsa, kodi ndikufuna kuti Yesu wanga atakhala kuti wabwera apa, nguluzaona kuti mpulumutsi jatu ndine tabwera, ufuna ndikupulumutse kuchani? Tizampase yankho. Mwanayi akuti akubwera kuti azamenyane ndi Afilisiti. Afilisiti ndi amene Davide anathibulana nawo ajanso, achina Goliath. Choncho ndi Goliath wantundu chani amene mukufuna kuti Ambuye Yesu azanthibule mmoyo mwanu akabwera. Chimenecho mukachisunga muona kuti chikuthandizani kwambiri pa moyo wanu. Mayiyo atalandira uthengawo anakanena zonse zija kwa mwamuna wake, kuti mwamuna wake ndiye akhale pa peji imodzi, akhale kuti akuyendera limodzi. Nkhani zake ndi zokhazokhazo zimene tikuziona mu nkhani ya Elizabeth ndi mwamuna wake Zakariya. Ndakufuna nene kuti pa nkhani ya Elizabeth ndi Zakariya akuti anali anthu okhulupirika, anthu opanga zinthu zonse bwino, koma analibe mwana. Chifukwa chani anthu okhulupirika ngati amenewa Mulungu kuamana zinthu zabwino ngati zimenezi? Munthu okhulupirika mukazaona kuti akumanidwa china chake, ziwani kuti Mulungu akunkonzekeresa china chake cha special. Iniyo mukazaona kuti Mulungu mwachita zonse bwino, koma kuoneka kuti pena pache akukumanani china chake, muziwe kuti chilipo cha special chimene akukonzerani. Elizabeth anamkonzera Yohane Mbatizi, mwana wa special. Ndipo chibalo chimene anakhala kuti walandira Zakariya, chiona kuti soyankhula mpaka na zachitike, chimenecho sichinali chibalo. Limene linali yankho limene amayankha pempho lake. Mundionese chizindikiro chiona kuti mukunena zachitikadi, ndipo ngelo chanena kuti chizindikiro chake ndichi, soyankhula mpaka na zachitike. Inunso musamakhale munthu odandaula nthawi zonse mukaona kuti zinache sizikuyenda pamene Mulungu mukumpangira zonse bwinobwino. Mulungu wathu akamakumana ndiye kuti akukukonzekeresa china chake chachikulu. Pajatunda nakuti kukonzekera mwanayi chinthu chimodzi chimene tikuyenera kupanga ife ndi kusala. Kusala kumaonesa kuti tikukonzekera chinthu chachikulu. Timpemphe Mulungu atithandize kuti tikonzekere bwino kubwera kwa mwana wake Yesu Khristu pakuzimana zinazi, komanso kuzera mukukonzekeresa bwino mtima wathu. Tipemphere. Mulungu Atate athu tikukuyamikani kuti mwatipasa mpata ndi danga loti timulandire mwana wanu Yesu Khristu. Tikupemphani Ambuye mutithandize kuti mwana ameneyi tisalephere kuzimana pomukonzekera, koma china chilichonse chimene ife tingafune kuti iyeyo timpase ncholinga chona kuti alamulire mitima yathu, ifeyo mopanda kumana timuchitire chimenecho kuti nayenso azatichitire zazikulu. Tipempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.